Bunge ya Nyaribari Masaba Dr. Daniel Manduku agenderete kwene kiabuna egatie chira betega kubaliera abamenyi bensemeyo chiabere chigo ikiraniwa awasabere ga kubwatuka chicheki go cyase chiskuru ase chiskuru meronkebere na nyechira chigokonyeka ase merobero awo Gati skuru echio ngamone skureli ya Metembe STDS secondary na boigone skureli ya Ramasha primary skuru yoboroso ya sugutaga chiskuru chinde chinyinge ekyate yoro chigo chigokonyeka gwetera somurobero yo anasogosira ebirengo byechisemi Omuriketo Mildred Momanyi na roboti urwasobwagare Nase strategic plan yae gati omwaka bw'ekiribu 2022 goika kiribu 2025 na ibere eyo achakia omubunge onyalibali Masaba Dr. Daniel Manduku nigo aina na chicheki echichira chigokonya gukora amagacho aliekerete nchira ase atalaga chiskuru chi secondary amone choboroso unenchira ya moyo gosira chisemi ase ntunde yende ya kabere asara chigoikera chiskuru 2025 ne Ona chane timu ya CDF National Government Constituency Development Fund amu nabagambi borongorronsi elinde gutara chiskuru cheito na gochiachi besa na koene kinge gasiria etakere gokorwa neje koru na etire chiskuru 14 kuru mambia rero mambia ninjengete chiskuru chinde 12 ngoga enda njebe kanali gerelia kugani we skuru na akesabu na bachi besa na batabi nango chande mayaga yemitinyi 3 osemitinyi 5 uja kwigore nyumba igolende ntoga ndrete no muroberi yoyo anye mwenyorete to chagete mutinyuria tukakora phase 1 tukagana chiskuru 39 merongo 3 na kianda phase 2 otakuwa na chiskuru merongo 2 na 4 phase 3 toka na chiskuru chinde merongo 3 nigo arwa amaganio ae guchiase chiskuru imeye bunge ya Nyaribari Masaba asateba kira eskuru neche konyora obokonyi inche asobora ibu ane untagetekera eskuru nyole obokonyu na inde ngo kana kire kinyoro kire ward kira ase skuru kira ase skuru chire ase skuru cheto chire tinigo taranse mamayuka muna mwaro lire injingi gentenga egente kanene tra konya abana baitu ne chisemi nakoba asa chenu bakore amasomo abo nagosira nabali muna bayiboli erinde tukinyege saku Omorokia omonne bw'eskuru ya sekondari ya Metembe SDA nigo airalibaga eliona gwakira omojumbe ngambia mono ase okuba obokonyi bw'echishiringi emilioni yemo ase ogosira eskuru eyo twanyobere check ye milioni yemo check yera bekwe aso kogenderia koroba yemo ya tuition to wakiro moshimba mbiamono kiaro kunogosira konene lakini nchigoisana obuyambolinga omwashimigwa naturireira na nachatomente echinde ase chinga kiecho Dr. Manduku nigo atuguterare etaro yaye omoraiwe kiamagia Azimio Raila Odinga aboli tukoligoro ase orogongo rwagusi ase aine kianga eretaliganitwe ase omoyegoyo na igo na magendero arenge gwikirania ase bunge yae bono nimbwate choisinga ki ngokora abantu bamintegasi usenyengo kolera jengo chora ukora abantu banchora tegasi nayo uchira ndo chimbanda ngeriti ngotano uyu bali bandi bakanya korama omorayo ito onya kumurama intu tokora magendero ngimwantu merite bunge ukora mwantu chikora abantu tuwairo magendero maambia mucho moro chinga sicha mambia chichiro chiatanga siruinye chichiro ibere chikogenda chire mekoenda kiamu kama ward ndagenda ichuni ward ndage achire masimba neyende egenda nyamasibi botalia egetaseni Kendizi TV ilitaliane Mildred Momanyi.